Nga'ay ho salikaka mapolong, ci Aso Kaynga kako. Nga'ay ho salikaka mapolong, ci Icang kako. Icang, Asani, licayen ako kiso yo ha. Paca'ofen iso kako yo, nga'ay to haw? Hay, mafana' to kako. Aca ko niwawa. Felac. Felac. Dateng. Dateng. Epang. Epang. Heci no koko'. Heci no koko'. O maan koni? O heci no koko' koni. Aca. O maan koni? O epang koni. O maan koni? O dateng koni. Aca. O maan koni? O felac koni. Icang, kiso to. Licayen kako. O maan koni? O heci no koko' koni. O maan koni? O felac koni. O maan koni? O dateng koni. O maan koni? O epang koni. Wa, fangcal to kiso Icang. 嗨，亲爱的好朋友，这简单的问答呢，是我们在日常生活当中常用到的句子。用这样的句子呢，跟孩子一起互动，让我们在家里一起说族语哦。Misano Pangcah to kita.